Старшы навуковы супрацоўнік Мазырскага аб'яднанага краязнаўчага музея Семён Ліпаеў, гісторык па адукацыі і блогер па закліку душы. У Мазыр ураджэнец Светлагорска трапіў па размеркаванне і захапіўся гісторыяй горада. Каб зразумець, чаму сучасны Мазыр выглядае менавіта так, адправіўся вывучаць архівы. Параўноўваў, пераправяраў, шукаў узаемасувязі. Прызнаецца, горад узяў яго сваім характарам. Первое его, это, конечно же, его расположение и нахождение его на территории Мурзельской гряды. Второе, это, конечно же, то, что он находится на перепутье различных культур. Третье, то, что здесь жило огромное количество народов, которые сформировали его менталитет. За сухімі радкамі летапісаў сапраўдныя драмы. Напрыклад, магдыбургскае права горад атрымаў у 1577 годзе, а герб з арлом – спадчына магутнага роду радзівілаў, якія доўгі час валодалі гэтымі землямі. Мазырский герб уникален тем, что он один из двух вообще гербов Беларуси, которым изображен орел. Вот наш, вот сам Мозырь и Несвиж. И по иронии судьбы они оба связаны, потому что принятие именно вот такой вот герба связано с большим влиянием здесь рода Радзивиллов. А их родовой герб – это тоже черный одноглавый орел. Радзивиллы владели большим количеством земли в Мозырском повете. Они неоднократно становились повітовыми старостами, то бишь главами районов. И они какое-то время, город находился в их аренде. Паходжанне назвы горада – інтрыгуючая загадка. Упершыню Мазыр згадваецца ў летапісе ў 1155 годзе. Што азначае слова, дакладна невядома. Ёсць фіна-угорская версія – адмосар, што значыць багністая нізіна. Яшчэ польская, скандынаўская і нават іранская. Але самая цікавая – народна-містычная легенда пра двух братоў. Из Киева приехали два брата. Занимались промыслом продажи рыбьего жира. Младший брат решил отделиться от старшего, и поделить все, что у них было, пополам. А старшему брату это не понравилось. Младший брат был непростой, и он пошел войной. Старший брат не был готов к войне, и он обратился к местной ведьме. Собралась армия младшего брата и темные полчища ведьмы. В ходе битвы она впервые увидела младшего брата. И она в него влюбилась. Не захотела она с ним сражаться, она захотела его приворожить. А старший брат, понятное дело, это не понравилось. Она сделала так, что земля, где он ходил, она раскололась надвое. Когда он падал в эту расщелину, он кричал «Мой жир!» Это вот все мое, мой жир. И от этого «мой жир» как бы образовалась Мозырь. А яшчэ ў гісторыі Мазыра ёсць месца геніяльным авантурыстам. Ураджэнец мазырскіх зямель Ізраіль Рухамоўскі – ювелір, які стварыў знакамітую тыяру Сейтаферны. Яго праца некалькі гадоў выстаўлялася ў Лувры, як антычны шэдэўр. Пакуль не высветлілася, што гэта майстэрская падробка. І такіх сюжэтаў у мазырскім летапісе дзесяткі. Я изучал историю нашего конца 19 века, про то, как, например, влияли многие представители Мозыря даже в мире, скажем так. Мне например, особенно понравилась история Израиля Рухомовского, ювелира, который только был искусным, что его работу, тиару скифского царя, смогли продать в Лувре. Долгие годы считал, что это типа оригинал, еще с древнего времени, а оказывается, это все-таки была, конечно, подделка, но очень искусная. Семён упэўнены, такімі фактамі нельга не дзяліцца. Сацсеткі – ідэальны інструмент. Хутка, наглядна, масава. Ролікі, якія ён запісвае, набіраюць прагляды, выклікаюць спрэчкі і пытанні. А паралельна музейшык працягвае весці экскурсіі. І мае намер і далей праслаўляць Мазыр у сетцы і ў рэальнасці. Дар'я Дружа пры падтрымцы тэлеканала Мазыр.